Pertama-tama, bujur sikataken man Tuhan Dibata, sebab i bas ben ciger wari enda pe tetap iarak-arakna kita i bas acara ndungi adat impal kami si Apri ras Agi beru Surbakti. Kataken kami man bandu kila, Bi, selamat kam pejabuken impal kami, sehat-sehat kam, cawir kam metua, jadi penggurun i tengah-tengah keluarga. Bage pe man bandu impal kami Apri ras turang kami atau agi kami. Jadi kam sendah mbue enggo alokenndu kata tik nari mulai nderbih nari. Jadi si e kerina kata ajar si mehuli. Jadi e tentuna harus ipegangndu bas kegeluhenndu, gelahna banci kari jabundu jabu si mehuli, si ngena ate Dibata. Ras pe kami jenda mbue kade-kade reh. Tentu enda pe harus kang kari tanggung jawabindu i bas kerehen kami keluarga enda, tandaindu kami. E makana megegeh kam ncari, keleng atendu pencarinndu, gelah banci ulih-ulihndu ka kami kalimbubundu. Selamat man bandu impal kami ras agi kami, sehat-sehat kam, Tuhan si masu-masu. Bujur. Pertama-tama, bujur sikataken man Tuhan, sebab enggo ka pe ben wari e, meterem denga kal kita kerina pulung bas jambur enda. Jenda, beru edana, nga bujur mbue kukataken man bandu, enggo erjabu dibere kami kerina bandu, gingkut. Walau pe kam beru Sembiring, adi bas kami, beru Keliat kal kam. Ai makana, tetaplah kam sehat, ras turangku, gelahna kam jadi penggurun si enem kalak enda. Gelah sehat-sehat kam. Bage pe ban Apri. Pri, kam enggo njabuken bana bere mamina. Walau pe la beru Keliat, beru Surbakti, adi bas jabu kami, nakku, enggo beru Keliat kal akap kami. E maka, babandu beru Keliat e ku rumah kami, Pri. La tehna kami siar-siarna mamandu kerina ras mamindu. Ma bage, nakku, Pri? Makana, adi enggo kam njabuken bana bere-bere mamina, serasi sekula kam bas jabundu, sehat-sehat kam duana, jumpa anak dilaki, jumpa anak diberu, lah malem kal ate kami orang tuandu kerina. Ma bage, Pri? Beru Keliat? Bujur. Bujur sikataken man Tuhan. Sap seh pe karaben wari enda, sada denga arihta meriah ukurta, i bas kepulungenta i tengah-tengah jabur enda, i bas ndungi peradaten perjabun, bebere kami Apri, ras anak kami beru Surbakti, beru Keliat i tengah-tengah jabu kami. Si hamati kami, kam kalimbubu kami, bage pe puang kalimbubu kami. Rikut si kelengi kami, kam kerina anak beru kami, ras anak beru menteri kami. Jenda pertama lebe kukataken man bandu tengah ras kaka, sangap kami bas pejabuken bebere kami Apri enda. Sabken ndekah kal mesura-suranta gelah erjabu Apri e tite. Tapi sekalenda enggo seh sura-suranta ndai. Jadi kami kalimbubundu, mbelin kal toto kami man Apri, gelah sangap kal ia bas perjabun ate kami. E makana man bandu Pri, i bas perjuangen bapa ras mama nak, inget pagi kerina ya, uga pengkepkepna kena kerina, uga pengkalu-kaluna kena seh kena erjabu kerina. E makana, anak si berbakti man orang tua tetap nginget kuga perjuangen orang tua nandangi anak semasa geluhna. Adi bage ibahanndu, sangap kal kam pagi i tengah-tengah jabundu, i bas kal kam ndalani rumah tanggandu. La gia kai pe terberekenndu man bapandu e, tapi keleng atendu jabundu, em pemerendu si mbelin kal man bana. Sehat ia, cawir metua ia. Bagem pengarapen tengah ras kaka, bage pe sembuyakndu e kerina. Jadi toto kami man bandu, i bas kam njabuken bana sekalenda, makana sangap kal kam, sehat-sehat mejuah-juah kam, sangap kam mencari, jumpa nalai agi anak diberu kam i tengah-tengah jabundu. Bagem kata si banci ibelasken kami, i bas gelar Singalo Lomas, Keliat mergana. Ya, bujur i bas kesempatan enda, jenda, pertama lebe sikataken mbue bujur man Tuhan Dibata, Kena enggo ka bekena pasu-pasu man banta, maka banci kita sempat pulung i jambur enda guna ndungi adat bebere kami Tarigan mergana. Jadi jenda, aku erbelas lebe man bandu tua ras kaka. Selamat kam i bas penjabuken bebere kami. Panjang umurndu, sehat kam, tetap kam jadi penggurun kami, tetap kam jadi orang tua sini memang memberikan contoh yang baik bagi anak-anakndu. Jadi, sehat kam, tambah rejekindu, reh gegehna kam guna ndalani kegeluhen. Jadi man bebere kami, Apri, ya, enggo seh sura-surandu bebere kami, kam enggo njabuken bana, panjang perjabunndu, tutus atendu erjabu, bagi kata tua-tua si enggau-enggau, perjabun e adalah sada bahtera rumah tangga si harus idalani kena duana. Jadi harus siajar-ajaren, apalagi kakam jauh lebih dewasa. E makana terbeluh kam ngajari anak kami gelah ia pe ngasep ngaloken kam uga litna. Jadi, begikendulah kai pedah pandita si enggo ibekenna man bandu, dalankenndulah bas kegelehenndu, gelah panjang perjabunndu. Jadi, kataku enda kata tambahen, mejuah-juah man banta kerina. Perpulungen si ermeriah ukur, perpulungen si nikelengi Tuhan. Bujur sikataken man Tuhan, sebab iberekenNa banta kesempaten lako pulung i bas ingan enda. Pertama lebe, man kam tua kami ras turangku. Selamat kam i bas pejabuken bebere kami si Apri enda. Janah ke depanna sehat-sehat kena duana, gelah lit ingan kami ergani-gani kerina Tarigan mergana e. Si peduaken man Apri. Apri bebere mamina, malem dingen meriah kal ukur kami, nakku. Erkiteken enggo jumpa temanndu arih, emkap beru Karo. Janah kutatap kena duana seh kal kuakap malemna rebih nari. Enggo ndekah kal sura-sura kami Apri e gelah erjabu. Jumpa teman geluhna si ngena ka ate kami. Terlebih ateku beru Karo. Jadi kam nande Karo, tami-tamindu Apri e. Sebab kam marenda nari tima-timanna. Kam pe Apri tami-tamindu beru Surbakti e. Kelengindu jabundu nakku maka malem ate kami. Gelah teridah mamakndu beru Meliale i tengah-tengah kalak Tarigan e mehuli. Tapi adi la kelengindu jabundu, ceda ukur kami. La kepeken beluh beru Meliale i bas jabu kalak Tarigan e ate kami. E maka bagem Apri, tandana keleng atendu mama e ras bapa e, kelengi jabundu, kelengi temanndu. I je pagi maka banci iteruhkenndu idahindu kami kerina mamandu. Bage pe man bebere kami kerina, terlebih Nando. Kam pe Nando, sehat-sehat kam bebere kami. Malem kal ukurku, rebidih i gereja, je denga kutandai anak kami beru Sembiring. Jadi ning kami ras kerina Sembiring Meliala khususna, tersinget-singet kami kerina, gelah itandai kami ka min ate kami beru Sembiring e. Sebab rata-rata kami nungkun-nungkun, apai nge anakta ijabusi Nando ate kami. Jadi bagem, bibi tua ras turangku, mbera-mbera kita kerina ipasu-pasu Tuhan. Gelahna ke depanna, banci ka sibahan si bagenda, si termeriahen. Gelahna itandai kami beru Sembiring i bas keluarga Nando khususna. Jadi bagem ning kami, selamat menempuh hidup baru. Tuhan si masu-masu keluarga si kitik enda menjadi keluarga yang berbahagia ras erkemalangen man Tuhan. Enda me ning kami, mbera-mbera cakap enda ipasu-pasu Tuhan. Bujur ninta man Dibata bas perpulungen meriah ukur. I ja, mulai bas wari nderbih, seh asa gundari, lit alu keadaan baik-baik saja. Man bandu bebere kami Agen, selamat kam pejabuken kempu, sehat-sehat kam ras si beru, sangap mencari kam, cawir metua kam, em toto kami mamandu. Man bandu ka kempu, sada arihndu duana, sikeleng-kelengen kam ras kelengi orang tua pekepar. Bage pagi makana kekal pagi perjabun. Bage bas aku nari, mamandu bebere, bulangndu kempu, bujur. Bujur, kataken man Tuhan bas karaben enda, berena denga kita kesehaten. Jenda aku ngerana man tua lebe ras kakak. Selamat tua, kak, kam pejabuken bebere kami. Enggo serser bebere kami erjabu bas wari si sendah. Cawir metua kam, sehat-sehat, reh buena rejekindu. Ras reh regana buah sawit e, mage tua. Ras man bebere kami si njabuken bana bas wari si sendah. Sangap kam bebere mamana manteki perjabun si mbaru. Rebih kam enggo pasu-pasu, erkelangkangen pendita, kata Dibatalah ban palas bas jabundu. Aku degam kuinget i bas ingan dahinku, tiap pe pagi lit belasken kami moto, rajin, jujur, sabar. Tiap pe pagi, adi kuakap labo lit salahna pergunakenndu bas jabundu. Rajin dalam arti kata degam, rajin kam encari ras berdoa. Sabar, sabar kam dalam menyikapi segala hal ras jujur perlu kal itanamkenndu. Adi tanamkenndu kejujuren bas perjabunndu, la lit buni-buni, enggo pasti jabundu jabu si kelemahen man Tuhan. Aku pe terjeng buenca luhur belas si barem bujur, kataku enda kata tambahan, isa kita sinamesa. Kam amin ya. Perpulungen si nikelengi Tuhan, perpulungen si meriah ukur. Bujur sikataken man Tuhan bage, meriah ukurta i bas kepulungenta wari enda, aminna gia matawari enggo geling bage me kira-kira. Man bandu kam anak beru kami, Tarigan mergana ras teman sedalan kerina. I ja pertenahndu nandangi kami kerna perjabun bebere kami Apri enda, meriah dingen malem pe ate kami. Maka bage dingen kami, sebab aminna gia lanai rumah dareh kami, tapi kehamatenndu tetap ngesehkenndu nandangi kami. Jadi malem kal ate kami. Maka sangap kam, anak beru kami Tarigan mergana, mejuah-juah kam, cawir kam metua. Terlebih i bas kam pejabuken bebere kami wari enda. E maka, ambah tuana, ambahlah keriahenndu. Mege, malem atendu nggeluh, cukupi Dibata keperlun geluhndu. Enda me toto kami, kalimbubundu nandangi kam, anak beru kami, Tarigan mergana. Janari erbelas kami man bebere kami Apri, bage pe ras anak kami, Beru Surbakti. Bagi kami beritana, maka nderbih kam enggo ngaloken pasu-pasu. Enggo kam ibekali, enggo kam ipersenjatai i bas manteki perjabun. Artina la saja kam enggo ngaloken pasu-pasu, tapi ngaloken tanggung jawab selaku kalak si enggo erjabu, kalak si enggo pasu-pasu. Jadi em pagi man pegermet-germetenndu i bas ndalani jabundu. Melala kal kata pedah, kata petuah ndai enggo begi kam. E maka ertoto man Tuhan, gelah kerina pedah ndai ras petuah ndai banci turah i tengah-tengah jabundu. Jadi e pagi peturah kembalemen atendu. Kehadiren beru Subakti sekalian i jabu Tarigan mergana, mbera-mbera jadi pemersatu i bas jabu Tarigan mergana. Bage me arapen kami, e maka mejuah-juah kam bebere kami duana, sangap kam, sekula serasi kam, sekula serasi kam manteki perjabun, Dibata si ncukupi keperlun nggeluhndu. Gelah bage, malem atendu nggeluh. Bujur ninta man Tuhan. Enggo nandangi gelapna pe wari ndai, ersada denga kal arihta, terlebih-lebih nandangi kam anak beru kami kerina. Bage pe kami kerna kalimbubu tuandu si merga akapndu. Je denga kami piga-piga. Si hamati kami, kam kalimbubu kami, ai me Barus mergana radu kerna ras temanndu sedalanen. Ai naring kuak je, jadi bage aja kuakap. Man bandu kam anak beru kami, sada keriahen kal man kami keliat ndai. Nggeluh denga akap kami beru keliat ndube. Jala bage ningku, kami si Nuhaji Barus keliat la enggo pernah ipisah-pisahndu. Sada kebesaran kal man kami. Terlebih man kami keliat e, la kami pang mulih pe ndai. Ngerana ate kami ras kam, kerina kam anak beru kami. Ndai lit idah kami je kam Tarigan e, silih kami nampat, je denga ndai ia. Oi. Kusalami ndia malem ateku. Kuinget pe bengkila ndube ras kal si gara-gara mere rusur. Kuinget merenda babana kambing bapa ndai, kusimbangna bo pinang. E maka nggeluh kuak kila ndai, e me nindi bulang kena. Jadi, la lit si deban toto kami man kam kerina Tarigan mergana, irgakenndu kal kami, Barus si Nuhaji kila e, malem ate kami. Je maka man kam, agen. Mejuah-juah kam pejabuken Apri Jala enda, sada kal arihndu ras beru Sembiring, beru keliat ka akap kami, kami keliat ndai ka. Nggeluh tetap akap kami, turang kami ndube, anak kami ndube, lalap bas kami. E maka man kam kerina, baik kam kinusur beru keliat, bage pe kinusur beru Sembiring, sangap kam ersada kal arihndu ras e me anak beru kami agen e gelah malem ka atena. E maka mejuah-juah kam, beru keliat, beru Sembiring, i ja bas pejabuken kempu kami, Apri Jala enda. Je maka man kam kempu kami Aprijal ras beru Surbakti. Adi kerna kata-kata enggo medem, terlebih-lebih kam dak pasu-pasu arah pendeta tah dilaki ge tah diberu, utusen Tuhan. Kerina pakekenndu tengah-tengah jabundu, pasti kam sukses tengah-tengah jabundu. Ndai melala kerbelas maka nina, yang utama adalah kejujuran. E kin, aku merenda la bujur-bujur, rusuh terus, erbalik gelarku e ngaman ke lalap rusuh. Gundari kueteh bujur sitik-sitik, malem ateku nggeluh enda. Sitik denga nge, enggo malem ateku, langa kari mengkelek ateku jujur e. E maka nina ndai pe malem atena gundari. Lang mulih aku la teh si naruhkensa. Karah tingkap, karah labah, lawai tukul lebe maka enggo talang ia. E maka gundari Begiken kerina cakap si enggo seh ndai man bandu pakaiken, pasti kam sukses. Kelengi bapak mamak. Mamak e beru Sembiring e seria kap ras beru Keliat ndai da. Bage pe kam beru Surbakti, iakap kami kam beru Keliat, kelengi ka bulangenndu e maka keleng atena nande ras bapak kalimbubu kami, sembuyak kami. Bagem kuakap, mejuah-juah kam kerina beru Keliat, si je kam. Angkat tanganndu, ja kam beru Keliat ndai, ma jadi ngangkam. Oke. Bage pe kam kerina anak beru kami Tarigan, sehat mejuah-juah kam. Tetap berikan Tuhan kesehatan ras rejeki. Cibarem, amin. Bujur sikataken man Tuhan, i ja i bas bena wari enda, iberekenNa denga kesempaten ras kesehaten man banta kerina. I jenda kami, si Nuhaji mergana, nendu gia kami i jenda la gia meterem kempu ninina, perban lit nge ndai halangen maka bolangndu ndai la reh aku. Enda kami ninindu ngucapken selamat kam bas meteki baju perjabun si mbaru. Sehat-sehat kena duana, sangap kena ncari, jumpa bulan ras matawari bagi kena duana ya, Pa. Bage ka pe man bere-bere kami, reh sehatna kam, bage pe seninangku ningku sekali. Enggo malem atendu teman, enggo cawir kam metua. I ja anakta enggo dung bandu kerina penjabukenndu, reh buena rejekindu, ras sehat kena man penggurun kami anak kalimbubundu. E maka kami pe si Nuhaji mergana, labo mbue kami ngerana, hanya toto bereken kami man kena, sangap kena ncari, kai pe pagi usaha kena, ipasu-pasu Dibata kena pagi kerina. Gelah i ja kami pagi kalimbubundu ertenah, kena kal pagi kerina kuda dalan kami, gelah gedang kami kalimbubundu si Nuhaji mergana. E maka ciberem aku ngerana, mbue bujur. Bujur, aku pe ngerana sitik. I tengah-tengah perpulungen si meriah ukur, bujur sikataken man Tuhan Dibata, alu la lit kai pe alang nderbi rasa gundari. Apri anakku bebere mamina, nderbi kam enggo ngaloken pasu-pasu nakku. I bas wari sendah enggo ka ngaloken ndungi adat bas peradaten nakku. E maka adi enggo erjabu kena ras anakku e nakku, bebere mamina, tutus kal ate kena erjabu. Adi enggo erjabu nakku, la rubat, rubat, rubat. Rubat pe la dalih, mbuat si mehuli. E maka jumpa anak dilaki, jumpa anak diberu kena anakku. Bujur sikataken man Tuhan Dibata, anak Apri, aku meriah kal ukurku nakku, enggo kam erjabu. Reh aku ku jenda ngai Pring, "Uai mami, lit nge kari nindu bas wari si sendah nakku nggo dung peradaten. Ndai nakku aku i kuta nari dahndu meder ka udan, tengah 7 ndi aku berangkat i kuta nari, seh cai nangku jam 11." Meriah kal ukur kami, ukurku nakku. E maka melala ka sikataken man Tuhan Dibata bujur, bagem nakku, adi enggo erjabu, tutus ate kena erjabu, aku pe si bare bagem lebe bujur. Kami ngerana i bas gelar perdemui, randanken Bapa Nadira Ardiansah, Talun Kenas nari. Nin kami, jenda bebere kami, Apri, selamat kam menempuh hidup baru. Sehat-sehat kam. Rebirih kam enggo ndatken pasu-pasu arah pendeta. Jadi, enda jadi ingeten bandu, jadi palas man bandu. Jadi, kam sekalenda enggo sekalak jadi Mamre. Kai pe kegiatan-kegiatan bas gereja, bage pe anak kami enggo sekalak Moria, enda harus ikutindu. Jadi man bandu pe silih kami ras turang kami, sehat kam duana i bas jabuken bebere kami Apri. Sehat mejuah-juah kam, Tuhan si masu-masu. Pertama-tama, mbue sikataken bujur man Tuhan, i ja i bas kesempaten enda nterem denga kita pulung lako ndungi peradaten bebere kami. I jenda kutujuken lebe ngerana man silih kami bage pe ras turang kami. Sehat kam duana, man bandu kam silih kami ras turang kami. Ula kam si bangger-bangger. Tambah reh bulenna rejekindu. Jadi, kutujuken man bebere kami. Kam pe man bandu bebere kami Aprijal, bage pe ras bebere kami si diberu. Sehat kam, i bas kam njabuken bana. Ula si bangger-bangger. Jumpa anak dilaki ras anak diberu. Jadi kami kalimbubundu Tarigan nterem nge situhuna, tapi erkiteken waktu. Jadi enggo ku lebe nde ia mulih. Jadi aku erbelas man bandu bebere kami, sada ngenca kupindo man bandu. Tutus atendu erjabu. Jadi, bagi kita nuan-nuan ku juma, pupuk enda melala, melala erbagena. Jadi, kai kin akapndu si biak man pupuken i bas jabundu? Ailah ipakaindu. Aku pe, mamandu, terjeng bage-bage ngenca aku beluh erbelas. Melala denga si nambahisa. Ndih. Jenda kami erbelas i bas puang kalimbubundu Barus mergana. Jadi aku labo beluh gedang ngerana, saja ngenca kutujuken ban silih kami Tarigan mergana ras turang kami beru Sembiring. Selamat ning kami bas kam pejabuken bebere kami enda. Jadi, silih, ai memang enggo ndekah kita rusur erbelas, ketakenndu Apri nari ngenca kap si rusur si jadi tangkelenku silih nindu. Sendah enggo seh sura-surata silih. Aturna min i bas bagenda enggo erjabu bebere kami anak sintua si dilaki enda, kam pe sehat-sehat, seh bagi sura-surandu ras turang kami beru Sembiring. Nah, jadi ning kami man bandu, silih kami ras turang kami, sehat mejuah-juah kam jadi penggurun bebere kami si dilaki ras si diberu. Jadi man kam bebere kami Apri, adina ngataken kata ajar ningen kuakap pagi kedunana pe tiap wari kita jumpa. Adina kata ajar, sanga kita jumpa pe kira bajing kutaken bandu ban kata ajar, tapi genduari kutaken ban bandu selamat i bas kam pejabuken bana bas wari sendah. Sebab jumpa anak dilaki, jumpa anak beru. Jadi bagi kata mamandu ndai i Talun Kenas nari ndai, adi kam ko ngin enggo jadi bas Mamre ku gereja, aktiflah kam bas Mamre. Bage pe bebere kami enggo. Jadi bagi kataku ndai ban kam Apri, tutus ku gereja. Adi jadi Mamre kin aktiflah kam bas Mamre. Bage pe bebere kami beru Surbakti. Sebab kubegi nde beritana selama ena kam guru KKR. Nah, jadi babaindulah kari bebere kami si Apri enda ku gereja. Kam nge enda jadi penentunna. Sebab teh kami bebere kami enda nai nari encari nca tehna. Maun-maun ku gereja pe enggo lupa ia. Jadi mulai jenda nari kam bebere kami beru Surbakti mbabaisa gelah ia pe aktif bas gereja. Jadi kam pe tetaplah kam bagi pakekenndu Dibata i tengah-tengah jabundu, gelahna sangap bas perjabundu mejuah-juah kam jenari tutus ku lebena. Enggo pe ben wari e tetap kita ngataken bujur man Tuhan. Idah kami kam kerina beru menteri kami, cirem tawa kam kerina. Engkai maka bage seh sura-surata bas wari si sendah. Sebab selama enda gua ngai Pri ninta usur kerina. Adi sendah dene kena cirem kal Apri ah, aku konco lawasku e, ndekah kami ras. E maka man bandu lebe teman kami, Apri. Sendah enggo dungi peradatenndu, Pa. Bage ia. Lo mesera kal perjabun enda uga maka sukses. La mesera, gampang. Ula melala rukur. Bage ia. Asal melala kam rukur, e mberat naring. E ergitar keretendu usur gitar. Tah ndo bage ena. E mberat. Bage ia. Jadi uga maka banci tenang. Sada kal ngenca. Asal lakokenndu duana kai si atendu ngena, ras la mengganggu ban jelma si nterem, sue ras Kata Dibata, la banci lang aman ras terkendali. Bage ia. Lo perlu melala kal pedah ajar lang, la keringetndu. Bage, yang penting dalanindu saja. Arih-arih kena muat si mehuli, si ajar-ajaren. Bage. Asal lakokenndu si keleng-kelengen kam, enggo pasti pang kami ngatakensa, jabundu e jabu si manusihen ras jabu jadi panuten ras si erkemalangen man Tuhan. Bage ia. Me enggo, Pri? Ula gutul da, Pa. Bage. Ya, man bandu kila ras bibi. Kam pe tuhu latih idah kami kila ras bibi. Saja ngenca bage kin, tanggung jawab orang tua man anak e harus diselesaiken. E maka man bandu pe kerina anak beru menteri kami, nterem kal idah kami jenda. Tek kami, enda kerina maka banci terlaksana erkiteken ersada rehndu kerina. Adi la ersada rehndu, yakin kami la terlaksana. E maka ningen kami puang kalimbubundu. Tetaplah kam ersada rehndu, si ajar-ajaren buat si mehuli, gelah banci kam tetap jadi suruh-suruhen kami, kami puang kalimbubundu. La pala aku gedang ngerana, sabap gedang keri merawa keri si langa ngerana, kam bage kin ia. Saja ngenca gendek kata enda, ya, petenang-tenang bandu teman kami Apri. Kelengi beru Karo e. Adina Tarigan ras kalak Karo-Karo enda, pasangan si ideal kal ia. Adi tehndu ombangna, aku pe beru Tarigan rumah. Jadi adi Karo-Karo ras beru Tarigan, gampang. Tarigan ras beru Karo, enak. Bage ia. Bujur. Bujur ninta man Tuhan, erkiteken enggo pe bena wari enda banci denga kita pajak cinder i bas jambur enda, lit i bas keriahen ukur. Jadi i jenda aku labo beluh kal ngerana, labo aku, hanya enggo ndai kuakap melala kal ajar pedah nandingi kam kempu kami si njabuken bana bas wari si sendah, emlah ipakekenndu. Jadi i jenda ngerana ku sitik man bandu bere-bere kami Pinta bage pe ras Kela. Mejuah-juah kam i bas pejabuken kempu i bas wari si sendah. Sehat-sehat kam, ula nari magin-magin. Gelah kam pe pagi mulih ku kutandu lit i bas meriah ukur. Bage pe nandangi kempu kami si njabuken bana i bas wari si sendah, selamat kam menempuh hidup baru. Ingetndu kai ndai pedah-pedah kerina kami si pajak cinder enda bulangndu kalimbubundu kerina, emlah ipakeken bas geluhndu, terlebih-lebih kam ipasu-pasu. Situhuna adi je lanai pe ikataken enggo metehndu apai si mehuli, apai si la mehuli. Jadi sangap kam i bas perjabunndu, murah rejekindu, jumpa kam anak dilaki, anak diberu. Kami mungkin labo tandaindu kempu kami. Kami me kalimbubundu i Berampu nari, kami Berampu tading. Adina kurang pagi denga kam tehndu ise kami, sungkun bapak ras mamak. Reh kena ku Berampu, la pagi jenda nge kaina pe banci la kita setandan. Aku pe labo beluh ngerana-ngerana, cibaren bujur. Bujur ninta man Tuhan, berekenna denga waktu ras kesempaten ras kesehaten man banta, lako ndungi peradaten kempu kami ras permen kami. Sentabi lebe man bandu kerina kam kalak Keliat, Adi jenda enggo ka aku si juluna. Jadi jenda ngerana aku sitik man bandu, bebere kami duana, Bapa Apri ras Mama Apri. Enggo seh sura-suranta, karna tiap jumpa, uga Pri, ndigan Pri, ai nini enggo metua Pri, ningku rusur man si Apri e. Sabar ni, langa reh, nina rusur man bangku. Jadi beru Karo enda timanndu. Enggo reh. Ai maka kelengindu dapa. Adi kam enggo ipasu-pasu, enggo nderbih belaskenndu perpadanenndu, suka duka sikelengen kena. I ja pagi la cocok akapndu beru Surbakti e? Lawes kam ku kamar, ertoto kam. Bekas kumilih kal marenda e, Tuhan, nindu pagi ertoto. Berekenndu kesabaren man bangku. Tegu-tegu aku, Tuhan, gelah ngasup aku mbimbing beru Karo e, nindu pagi pa, ula pagi bandu persoalen danakku. Ai ka kam pe bage nande Karo, beru Bakti. Kam sekalak ngenca rumah turang kami diberu. Kam ngenca permen kami si diberu rumah Surbakti. Jadi ula lalap kari bandu bagi rumah bapakta. Kam manja, peratai-atai, uga nindu bage. Aku memang begitu, Bi. Aku orang disiplin, nindu. Kedisiplinenndu e pepagi inilai. I ja lit waktuna disiplin, je disiplin. I ja lit waktuna musawarah, musawarah. Bage nge bas jabu. Makana, adi enggo alokenndu nderbih perpadanenndu ras Dibata, suka duka enggo ialokenndu uga si Apri litna, si Apri pe enggo alokenna uga kam litna, ersada pagi arihndu dame. Adi ndalini geluh enda, dalini saja lo manjar-anjar janah ertoto. Tegu aku, Tuhan. Bas aku la beluh e, ajari aku, nindu. Jangan berkeras hati, ernalem terus man Dibata, pindo gegeh man Dibata, kai pe laksanakenndu, bangun pagi berdoa, gelahna Tuhan si ngarak-ngarak kam, berngi pe ngata bujur kam man Dibata, sebab kam sehat ibereken Dibata bas wari si sendah. Jadi em ningku man bandu, duana kam, sada kempu, sada permain, bage ka kin maka mehuli, bage nina Dibata perjumpanta enda. Jadi bujur ningku man bandu kerina, kam pe kempu kami kerina, sehat-sehat kam, terlebih Nando, sehat Nando, gia mulih kita pagi ku kubu, sehat kita lalap, mbera kita mulih-ulih ku Medan. Bujur. Keleng atendu, cidahkenndu tetap nandangi kami anak berundu. I bas si e kerina, toto ras belas-belasndu, enggo amini kami, maka toto kami pe man Dibata segelah sangkut totondu ras belas-belasndu i bas kami kerina anak berundu, sehat mejuah-juah, malem atendu ngidah kami kerna totondu seh, janah kam pe kerina kalimbubu kami, sehat-sehat, mejuah-juah, tambah sampur pasu-pasu Tuhan man bandu, gelah banci pe tetap pemalerndu man kami kerina anak berundu, gelah kami pe reh gegehna guna numpak-numpak kam kerina kalimbubu kami. Enda me kata kami, ntah pe banci tambahi kami jenda nari. Ersikap kam anak beru kami, anak beru Tarigan, belakang penganten enda, guna ngalo-ngalo luah. Sekalian desken luah pribadindu adi lit. Ia, ngarak ka kam. Singalo Lumbas kerna Sembiring. Ersikap-sikap kam, singalo perninin. Ia, masuk kam singalo perninin. Ai maka ersikap ka kam, kalimbubu singalo ciken, kam telu sendalanen. Ia, masuk singalo ciken. Ia, man bandu kam kalimbubu si enggo ngendesken luah. Ola lebe kam kundul ku jabundu, sekelai gelah ngasak lebe kari anak berundu nandangi kam. Ia, masuk si ngalo perkempun. Oke, masuk si ngalo perkempun. Man bandu anak beru Tarigan, sikapkenndu beras sada piring kal, beras. Sikapkenndu beras man bandu kam anak beru Tarigan. Sekelai gelah ngasak kalimbubuta ku sukut Tarigan mergana. Ia, ai, atur cuba percinderndu kam bas gelar kalimbubu. Terus ku puang. Sekelai, gelah reh. Enda anak berundu ndahi kam. Enggo. Enggo, ya. Gelah reh sukut Tarigan mergana ndahi ku jabu kalimbubu. Man bandu kam kalimbubu, ralo-alo kam lebe bas jabundu. Ia, salihken Pak mejuah-juah enda sekali. Ia, agak merak ban jingkangndu kam sembuyak kami Tarigan mergana. Mejuah-juah kita kerina, nande bapa mulia. Rikutken Tuhan sanga pe ambang, nangtang kerina si ngalakna, ho, ho. Rikutken Tuhan sanga pe ambang, nangtang kerina si ngalakna. I bas kita pulung, pulung metunggung, arihta pe ola rayo. Sikitik denga, lampas kal mbelin, lampas pagi metek mehuli, ho, ho. Si nguda-nguda ras anak peranak, lampas jumpa tena ngena. Nampe rejeki bage, kinimalemen ate, ho, ho. Nese mesui ate, ras nipi gulut bage. E maka ngayolah tundinta, jujuri Dibata, berena sangapna man banta, oh. Ngayo tundinta, jujuri Dibata, berena sangapna man banta. I bas kita pulung, pulung metunggung, arihta pe ola rayo. Sikitik denga, lampas kal mbelin, lampas pagi metek mehuli, ho, ho, ho. Si nguda-nguda ras anak peranak, lampas jumpa tena ngena. Nampe rejeki bage, kinimalemen ate, ho, ho. Nese mesui ate, ras nipi gulut bage. E maka ngayolah tundinta, jujuri Dibata, berena sangapna man banta, ho, ho. Ngayo tundinta, jujuri Dibata, berena sangapna man banta. Ia, ai salihken si erjabaten, reh sekelai kami suku Tarigan mergana ngasup ku jabu kalimbubu. Ia, asap menjaranjar. Man bandu kam, kalimbubu, ralo-alo kam bas jabundu. Tahan. Ia, ai man bandu ka kam biak kalimbubu, taruhkenndu anak berundu ku jabuna. Asap menjaranjar. Benterken beras ena, mejuah-juah. Mejuah-juah kita kerina. Nangtang si ngalah-ngalah, sai utang gancihina, sai mara ku rumah tendi. Hei. enggo ka kam banci surur kam bas gelar kalimbubu, adi enggo taruhkenndu anak berundu ku jabuna. Ia, bage-bagem man bandu kam kerina bas gelar kalimbubu. Acarandu terjeng bage-bage me ngenca, bujur melala enggo taruhkenndu anak berundu ku jabuna, ras toto ras pasu-pasundu pe banci kari ipakeken alu mehuli. Jadi man bandu si erjabaten, atur buku kenangndu.